Халӑхпа влаҫ тачӑ ҫыхӑнура. Ку хутшӑну хамӑр пурӑнакан вырӑна илем кӳме те пулӑшать. Сӑмахран, ҫул-йӗр ыйтӑвне уҫӑмлатнӑ чухне. Ҫулла кулленех урамра ҫуртсен картишӗсенче тротуарсене хӑтлӑлатнине, асфальт сарнине курма пулать. Влаҫра тӑрӑшакансем нумай хутлӑ тата хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен кил картиш территорийӗсене хӑтлӑх кӗртес тесе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Илем тирпей программисем туллин пурнӑҫланаҫҫӗ. Шурӑ Шупашкарти Мускав районӗнче ҫакнашкал харӑсах темиҫе территоринче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнлерех шайра пынине паян эпир вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗмӗр. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелесси проект тухӑҫлӑн пурнӑҫланать. 2023 ҫулта Шупашкар хулинче пурӗпе тирпей-илем программипе 92 нумай хваттерлӗ ҫуртӑн территорине 31 проектпа килӗшӳллӗн тӗпрен юсав ӗҫӗсемпе тирпейлетпӗр. Мускав районӗнче 83 миллионлӑх икӗ контракт паянхи кун пурнӑҫланса вӗҫленсе пырать. Тротуарсене тӗпрен юсас, картише, иртсе ҫӳремелли ҫула йӗркене кӗртмелли вырӑнсен калӑпӑшӗ пурӗ 84 000 тӑваткал метр тӑршшӗ юсанать. Шӑтӑк-путӑклӑ кил умӗсене маларах ятарлӑ комисси пӑхса сӳтсе явать. Хыҫҫӑн программӑна кӗртеҫҫӗ. Унта япӑх тӑрӑмлӑ картишсем анчах кӗме пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫулсемпе тротуарсене тӗпрен юсас ӗҫсене хатӗрлес тесе Шупашкар хулин Мускав администрацийӗн ҫурт-йӗр хуҫалӑх тата хӑтлӑх пайӗнче ӗҫлекен сотрудниксем пурӗ 18 проект хатӗрленӗ. Тӗп юсав ӗҫсене ООО «Радуга» ирттернӗ. Юсав ӗҫӗсене тирпейлӗ ирттернӗ. Контракт срокӗсенчен маларах туса пӗтерме тӑрӑшнӑ вӗсем. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ «Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ» наци проект шайӗнче хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелесси ӗҫӗн малашлӑхӗ пин-пин ҫынна хӑтлӑ та илемлӗ кил картипе малашне те савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Емельянов.